Bonyeza subscribe ndugu, ili filmu yetu iendelee kukufikia vizuri kabisa. Hakuna tatizo ya kukufikia, kwani nawe unaona kwamba hii ni filmu nzuri. Hakuna kitu kingine naendelea kukuomba wala kubonyeza subscribe na kushiriki kwenye rafiki zako, ili nao waendelee kuona filmu yetu. Vitu vinaendelea kugeuka vibaya kwa kuwa huyu mtoto anaendelea kukutana na matatizo mengi kabisa kwenye maisha yake. Wewe bonyeza subscribe ili endelee kutusaidia kucheza filmu yetu. Kama nawe unaona kwamba hii ni filmu nzuri kabisa, ina mafunzo mazuri kabisa, na kuomba bonyeza subscribe ili kila siku iendelee kukufikia vizuri kabisa. Hakuna tatizo kukufikia. Unaona kwamba huyu ni mtoto anaendelea kukutana na matatizo mengi, au hasiendelee kukutana na matatizo mengi? Kama nawe unaona kwamba anaendelea kukutana na matatizo mengi, bonyeza subscribe ili kila siku ikufikia vizuri. Hakuna tatizo katika njia ya kukufikia wewe. Hakuna kitu kingine naendelea kukuuliza.